Salut Diorol, Ingal e komzomder entolagat de skudenou a roe dat skolioù diwan. Iriovo kelou entomik freal zusor a kavezobe diskulmou da gudenou ar skolaj historel e relekiryon a drugarez da skoazel département Penarbet. Dilenidian département na skipolioù diwan a oa laouen der o kinnig ur mod padus da hantaoui skolaj a relek a oa tamm en arvar, dre ur gevredigez savet ar ratos. Benafin, nous est conventionné de Wareun gant antiquaire, dre ur bai un tammigi spécial, ur bai amphithéotique, da la redene relim kebe an skarzet a rand da dregonvla, un tamm amzer an eus, a gousmeneuze e chom an argan a vigero et gant an département d'antiquaire a jom evit diwan. Evit chiko ar hanom war neuze ar ferm, hag a zo diskenet kalz, mui tamm argan evit kempen al ler. Lakat diouz a reolennou tredan a tantgwal a zo bet kemeret e kar gant département Penarbet ie. Labourioal a vo lancet ben nebeud er hantin, skoazelet vid en darn gant ar strolegez. Vraiment, ez eus un neil loden hag a zo kroget, ne ket kroget war an dachen resis, me kroget eo an do serioù. Evit ober un nasten eus ar gegin hag eus ar zal drebi, evit ar vugale. Lakat dindan an normou ie ar gegin, hag an drae a vo fin ar bloa, quoi. Peadra da esad buez trihant bugel skolaj diwan ar relek. Evit ar blavez nevez emañ skipail balibreiz o kregi en droiad e bro a c'hastelne, disul en abad en genta, e vo klevet da skouer ur strolat brezhonegeri en a blij dio en em gavout assemblez elandelo e vi flapa. Ja, war mees gwechal. Eurvech ar zizun e presbital koz landelo en em vod ur strolladiktud evit komz brezonek. Lies seurt eo ar c'hozeadennou, ar vechman deus kavet Christine Dorval en rolladennou war al lerien dardou pikom, div ar ben penaos vije lazet ar pemor gwechal. Vies o pimor vis sai de plakon. Vies ke leid dau a blaken tun. Dus nou wees zo dan hietjes om gebade nou. Vi leid dau. Skrijus emitu marteze a war, meda drasur e oa traoù da gonta gant an ol. O vech e tol o arz neon oa e ben veze tiwad, digwad neon. Ne veke komzet div ar ben charcuterez bepsiz un kouskoude evel ma zispleganik. Loïs o beba bro Martinique. C'est une blavej o zo a war ler neus rent kont dom. Loïs tervinou a vev war ar mez, seurt em gavioù a zo pouezus evitant. Neus ket digar, kemez de goze war mez mem, mais o chom war mez, ba san loa, vil ar mod, pikoze brezon, e rede dimon d'ar zvulvud, vel me hamard, ba speit, Jean-Yves, endal, et kin bremeo a vug ar vin zo ba diwan tet o vech revar pas la vacances je vais digar c'hoaz de gouze brezon là. Chose meus a pech ga em rol e blam o pimoar oa ken. Krochen gwen, quoi. Gwen. Ba ya. O vech oa mer, quoi. J'ai ga em rol, quoi. Ne oa ket rose, quoi. Ba na. Dre a c'hozeadennou e velaket ar goz war ar geriaouek an distagardur, war ar yez a ben ar fin. Kemense a jikour gabi davant varog an ar brezonek. Bo trip e per ploa d'am zouj. Leuch neus lak hand mont varog. Pe gurvel a mes tumadian, meus ket komz o tamm bet brezonek pa pembroa hag pa on deud ar vro. Bon. Leuz o mean meuzen, ya. Setu. Buan a oar e tremen ar goz eus penaos lazar pemor da benaos dribi an e. A pepini an eus ur ekipe da ginik. Davad evet desket ur bern traoù a drugare da c'hozeadennou ozet e presbital koz landelo. Du a tout, e viz lak un tamm mon desiver. Un tamm mon. Oh, nan vin crayon en un tamm hag e teu en na mon oa.